Þetta var nú ekki alveg byrjunin sem að þú óskaði þér eftir og það? Nei, nei, þetta alls ekki. Maður náttúrulega fyrir hvern leik og ætla sér að vinna, en við bara, við hittum afleitlega og það var svona helsta vandamálið í gegnum leikinn. Og svo náttúrulega þegar við vorum að nálgast, þá voru þær að fá auka sjens í sókninni og með sóknarfrókustum og þannig að hérna, þetta var bara einfaldi ekki nógu gott hjá okkur. Mögulega eitthvað spenna í liðinu eftir allt sem hefur gengið á? Já, já, eflaust er það og auðvitað allt þetta rugl sem búið að ganga og var ennþá í gangi í dag í hérna fjölmiðlum. Hérna fer auðvitað inn í hausinn á svona ungu stelpum og hérna en maður var að vonast til svona, maður myndi ná að fá þetta til að fókusera bara á algjörlega bara á leikinn og gleyma hinn en það tekur einhvern aðeins meiri tíma en þær þurfa samt að ná upp einbeitingu og bara hugsa körfuboltann og það sem við erum að fara að gera og það bara svona verkefni næstu daga. Svona, ef við dæmum þennan leik, hvað sérðu fyrir þér að þú sést að fara að breyta í leikliðsins? Ég náttúrulega, í raun og veru ekki búin að breyta neinu, þær eru náttúrulega búin að vera með sóknarkerfi sem eru búin að vera að hlaupa í síðan bara í sumar og ég orðna nokkuð góðar í og við vorum að fá fullt af opnum skotum og en við hittum ekki skilur og þá náttúrulega lítur ekkert vel út, það bara þannig en hérna, ég var bara svona eftir að meta það, just, bara svona aðeins að komast inn í þetta og það mjög stutt í leikinn hérna í Hveragerði á laugardaginn og ég svo sem ekki að fara breyta miklu í okkar leik fyrir hann en hérna, en svo ég bara eftir að skoða svo náttúrulega líka skilur að munaði fyrir okkur að kanninn okkar sem að búin að vera drjú fyrir þær í stigaskorun og hörku skotmaður, hún var bara eiginlega komst aldrei inn í leikinn og hérna það munar náttúrulega miklu því að leiðu hún fer að skora þá dregur hún að sér og þá opnast meira fyrir hinnar en það bara skilur, hún búin að eiga ótrúlega marga flotta leiki í vetur og eðlilega kemur kannski að einhverjum svona leiki á henni og kannski og líka ruglar hana líka allt sem búið í gangi en þetta ekkit, þetta engin heimsendir, ég menna bara töpuðum hérna og Valur voru bara að spila vel og við bara verum að halda áfram og snúa okkur að næsta leik Takk fyrir.